men ke Thari Dorsing Terang, neli rong ke Umserang, neli Chinthong constituency, Ri Bhoi district, Meghalaya adui hoi si do. Kardom, neli men Sri Punja Tokbi, neli rong ke Ri Jarlang Teng Lekthe arong. Neli ke Chinthong KSA along membership si dodun bomlo, pu akehai Dorsing Terang atum ahin si. Kardom, neli men ke James Teron, neli ta Chinthong constituency lo, neli rong ta Meghalaya border lo, lapen neli charli bom lake non Khakorjan College, Nagaon Khakorjan College si charli bom, lapen neli non kacharli angdeng ke lake BA fifth semester, lasi non lapu cherap chetudun lapu KSA ilitum Chinthong branch along. Pini nelitum labangso amei kedo nangkok kopi put athema laso aputhak abang neli Karbi Anglong arat aphan sitame pachini ingtung. Karbi Anglong Autonomous Council mate KAAC along kacherapdun neng Karbi Rat Chari Asong. Labangso Chinthong constituency arlo penang an penang an kan dolo, ASDC arni pen pini BJP an sitame nangdobom, lake badu dai tum theklonglo. Ladak ASDC pen vangthu Congress, Congress pen vangthu pini BJP an sitame ilitum Chinthong constituency abang, abangphu kaprek ta di Rongpi sangho, rang dak kehai local MAC Prodip Rongpi, EM Autonomous Council, KAAC along si alangli dobomlo. Sitame alangliphan choningri kangtung abang lalo. Netum non dobom ariso ejang atum aphan alangli kopisi nangtheklong ma, lasi neli alangliphan arju pon tung. Lasi netum pini kachepaklang kangtung mate Karbi arat aphan sitame kapachini kangtung lalo. Chinthong constituency arlo education pen chenglok pini water supply, road communication, transport communication, laso aputhak abang neli. Lapen network communication, laso aputhak penang an kasiksak dokok ajoine si pini nelitum pherangke amei abang do nangkok. Nelitum phalo, lasi pini Karbi Anglong Autonomous Council pen Chinthong constituency aphan kopipi nanglitum pilo ma, kopipi si hadak council along keklem tanglo pura nanglitum athengno kedolo, laso aputhak abang EM aphan sitame neli choningri pon tung. Lahelo Chinthong constituency arlo education aputhak pini arni paphipik pu badu ta nangchini. Havar 26 pen havar 1 dak Chinthong along helo backward nei, kamurim sang nei pu samphri dam pu ke badu ta chini. Laso aputhak neli kopi apot pu neli kamunthi dam, mane nelitum Karbi Lo Charli Asong Chinthong branch pen tame kaiketa laso alam abang kamunthi dam mekri jangring. Lasi pini thekdam longlo education ahin pusitame kacharli akrong anat. Jongsi ilitum Chinthong ariso ejang ta thek nangji ri nangji pulote kacharli ahem, asai hem abang do nangji pusi neli munthi dam. Lasi Chinthong constituency arlo abang high school, ME school, LP school hum kan si doma labang khengdet un. Lasi neli, lasi pini lakha dam pulo tangte high school sitame Upper Chinthong Hawang along do, lapen Umlafer along high school dolo. Lapusonsi Lower Chinthong anat sitame Kungripi along dolo. Lasi lahai hui along thanbang atum aphan akangsai sita kavedet ma. Pini arni lapuson arong kaprek kaprek Chinthong ariso ejang atum kangtoi angdeng an pulo tangte charli dam nangkok lagi. Lapen primary school la LP along sitame penang an athanbang atum abang asai chiklem klera chiklo jon abainong lapu chingthum lam chotchot ta chokpo ma pu ta neli arju pon tung. Lasi hala kacharli anat lo. Lasi tongsekot pen nanglitum council mate la education EM nangli arpu che-en nangpo. Lapen school inspector sitame nangli prapjin pen lahai hui asai chiklem nangji pusi nelitum Chinthong KSA branch pen arju pachini pon. Lalo. Lapen transport communication aputhak sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen, Karbi Anglong Autonomous Council pu labangso bus abang nangpilo. inauguration sitame Hawang PWD IB alongsi inauguration lo 2018 mejung 14 mejung ningkan. Halaso ahut inauguration, halaso ahut kangpu ke lake non kedobom ma tumi tumidik MLA along kachepate dun akhai Rupsing Teron si hadak inauguration pikanglo. Lasi Hawang to Diphu pu sitame non abang Umlafer to Diphu si mandet, lasi laso aphuthak ta kopi apot labang arjupon nangtum. Lasi lason kacheleng kachedam kachehalatji aphan pu sitame kesung avarsai do Chinthong arlo. Lasi la council pilo, laso bus abang kachelengji aphan Chinthong aphansi panonglo. Hawang to Diphu pulo, sitame non abang ke Umlafer to Diphu lo, labangso Umlafer to Diphu sitame Chinthong aphan dong panong ma mate Amri aphan, lata neli arju nangtum. Sitame Vothatlangso pen Chinthong vang put Amtareng hoi, Rongjangphong, Umchiken, Umlafer labang ke mentu ne kaita chipla plate det pama sutovar lalo. Lasi hadak Chinthong ahavar asarpi sarpo atum pini anta council bus theklong tung-o, Karbi Anglong Autonomous Council pen kipi pu hang juang haulang. Pini anta ningkan ko-an lo ne kipitang, pini anta Chinthong arlo pu abang ke iphoi ta dam longlelang, ma dam un-edet tovar abang hinodak. Laso agari, mane laso transport kachehalatji pulo tangte tovar abang mesen nangji pusi hadak a-bus, KAAC a-bus jongsi Chinthong arlo cheleng nangji pulo tangte hala katovar atum mate driver atum sitame ningjepon, tovar dam un-e, lason pulo tangte kachingkoi si dong arlo klochokji pusi ningjepon. Lasi laso aphuthak pulo tangte komatlo lake road communication mate tovar kacheleng laso kesung krung ajoine do. Lasi lason athaksi road communication labangso PWD road EM pusitame komatsi Chinthong arlo kedolo ma, hala sitame council pen nanglitum si chinipo, lapen Karbi arat atum chini, komatsi PWD EM Chinthong arlo kedotang ma. Lason athaksi vangthulipo, pirthe along non akai ke jongsi klar-et klarbor nangji pulo tangte kecho kejun along pen danglok, hem rit pen danglok, ilitum kedo kethak pen danglok pusitame lang ta kenangsot. Laso apot arong tin sitame PHE lelo ma, Langchora scheme lelo ma, laso aphuthak sitame neli arjupon nangtum. Lasi dak nelitum chichar dam mate thekdunlo. Arong pen arong ason ke non an kachotunji lang kachosok damji aphan ta ghonta isi lapuson son dam nang, ghonta ibeng lapuson dam nang. Lasi lason pulo tangte ilitum Karbi Anglong parivartan bomlang ma, dolo ma, laso aphuthak ta neli arjupon nangtum. Lasi non kedobom PHE EM akehai Pradip Rongpi, nangli arong tin survey pen nangli lang abang pali peji aphansi chiningri nangtum. Lalo. Lasi non education department pen danglok, kacharli akrong pen danglok, pirthe sonsuri asai along klemdunji pusitame non abang kachingki kachethan lata joike joivan nangji pulo tangte network lalo. Chinthong constituency kopi pusi pini arni ta network avedetlo, labang ta neli arjupon nangtum. Pradip Rongpi EM akehai along batai batai CYDC Chinthong Youth Development Committee akehai meiphu Kamsing Rongphar pen sitame damlo pu memorandum ki-olo, pinpur alo puvoiphit sitame pini arni patoi tere kopi apot. Lower Chinthong Rongjangphong pen ha Amtereng chiklo sap labang ke pini arni anta network abang kang-it saidelo. Arong tin sitame phone call ji, birta che-enji pulote net kedo adim si dam nangkok. Pulote jo pharlo ason emergency tongsekot pen keso kin-e dokok pulo tangte kosonlo, lata neli arjupon nangtum. Lasi pini arni anta Chinthong constituency arlo abang network sitame kesungpik angthek lang, lahelo aphrangsi adak abang kebipon nangji. Lasi labangso a-network koson apotsi lason nangmandet, nangpipedet, labang council atum chininedet ma, ma Chinthong constituency development pipiklo pu tong nanglitum council asor abang karjulong ma. Laso aputhak abang nanglitum monthi abangsi meji pusi nanglitum Karbi Lo Charli Asong pen choningripon. Lasi pini online pensi lo kapacharli mate exam kipi, sarlang kipi pulo tangte Chinthong arat atum kosonsi online exam, online class abang dodun thekpo. Labangso kacharli akrong abang kosonsi kapaphrang dunpo, lasi neli pini arni abangke nelitum Mekrijang ring pen nelitum pini arni pachinipon. Apot pini nelidet kali, alanglidet kali. Kadokave Chinthong a-Karbi arat atum abang pini arni abang chechak dor tanglo pusi abangphutin ta kamunthi dam pado labangso aputhak abang. Lasi labangso son phli son pho akesung pen nelitum aphan komatsi nangpajokpo, halabangso komatsi nangchechak longpo, labang nelitum pini arni abang hungri nangkokpo lapen re nangkokpo. Lasi nelitum ang MAC punoi, MLA punoi, MP punoi, anghoi kelik apor, labangso election apor abang vote chorek chor abang chokchelo pusi nelitum abang nanglitum aphan pachini. Lasi lason bom lang prong nelitum setame Chinthong arat tame thorpak pensi chesong nangkokpo pusi nanglitum aphan pachini. Lasi pini nelitum dak mei kephalam the abang lalo, Chinthong along education, water supply, road communication, transport communication, network communication, labangso aputhak si nelitum abang pini tongsekot pen mei abang nelitum padopon.